man sakat vai bang kum nay khyam prakarana mien dal pradam mien praphia ang nong praang chia praarahan da prasad dang nai nhai yato tang puang dai prapay champo praang at mien achana pradau praang lai nak nhom kana song krak vai kum chupo kana kun cha nai sdai korop nang nai sdai chra tla muen la song krak vai kum chupo kana kun cha nai knong mun to phol thok tang o nai mot ma knong thai ni nai sdai korop chra tla song thuan ka korop chupo nyat nhom che pot ba sat tang o tae nai knong ti ni nai chai ma dang vai saksa pra tho dai sdai korop chra tla nang song korop oh lo neak pot ba sat tang o nai tam ko sai nai rdo ot ta នៅក្នុងបន្ទប់ផលថោក្នុងពេលនេះបានចូលមកដើម្បីសិក្សាឬក៏ស្ដាប់ព្រះធម៌អីយ៉ាងណាតាមដែលសទ្ធាជ្រះថ្លារបស់ខ្លួនដោយសេចក្តីគោរពជ្រះថ្លាមែនឬតែនៅក្នុងបន្ទប់ផលថោនេះនៅក្នុងទាំងអស់គ្នាលោកម្ចាស់លើកទៀតលើនៅក្នុងថ្ងៃនេះខ្សែអាចលេខ15នៅបីដល់លេខ bây đó lấy bấm bay mình tỏ tới những anh bây đó hai bạn ở điện bạch thổ bạch bị thầm xong công nên đăng ca ở rộng tu miền chặt nát bị mang năng đôi chỉ dừng cười bịa dừng thầm đã thang cười sơ mà thị cứng cười ở rộng tu miền chặt năng ai công nực kịch thở rồi tại điện bạch thổ tới đây thì chỉ càng cười ở rộng tu miền chặt điện bạch đang chặt luôn dừng rồi chân nhầm bây giờ rõm khẳng khai xem nâng rồi dạy bê bì mạng nâng cứ bầu chia chung bố nà bà rạp tình nạ trai nói chân nâng mở nơi trao một lúc này bà rạp tình nạ trai mà nâng càng sắc xa bà thôi nâng mên bây giờ chẳng nà thông bố mùa rồi học sắp rạm hello mẹ chơi rồi, nè, sao mai nè khả năng đập bộ mẹ mày học pram, mày học sắp pram, nè khả năng sao mai nụ ấy miền bị họ mùi rú, miền cái akra thấy châu được căn sầm nát, bây giờ đầm miền bờ phê, nè, bây giờ đầm miền bờ phê, bây giờ đầm miền bờ phê đấy nè nà bồ, nè bây giờ đầm miền bờ phê nè nà cái bồ chạm ấy nhầm đấy. Nên là cái bầu nóng dậy phẹt cầu vía nữa nên là cái bầu mẹ nè nên là cái bầu phẹt cầu vía nữa vợ ông mình bụt hề lưu giờ lấy những sinh nhà sẽ làm mà. Sinh nhà bé nè là tiêu diệt chẳng buồn cả đó nè cả đó nên là thoại chẳng hắn tạ bọc sạc phải lịch tạ riềm từng pin đã bằng bầu nữa nè tiêu đa được gặp cọt à nãy có nằm để chặt chay chẳng hạn bàn bà nó ấy chứ tôi bị ấy này nó cả nó bỏng toàn miền bàn đấy bu ສະດັບເຕວະຣິດຕັ້ງ4ນັ້ນແມ່ນເວສວັນເຖັດຕະຣະທະກະເວຣະວິລະຫະກະຕັ້ງ4ປະຣິຈຍາຫມອດຫວາຍບາດອີ່ບາດມັນແນ່ 1 ແນ່ 6 ແນ່ព្រះរាជាទាំងបួនព្រះអង្គសប្បាយចិត្តណាស់បានពោលថាភក្តិវីអង្គមានពុភិអង្គចែកបណ្ឌិតសមាគ្នាសប្បាយចិត្តនឹងដែលថាភក្តិវីណាព្រះដ៏មានពុភិណានឹងលោកចូលទៅដល់ហើយក៏ក្រាបបង្គំទូលព្រះដ៏មានពុភិយ៉ាងនេះថាបបិទ្ធព្រះអង្គក៏ចម្រើនព្រះអង្គតែងទ្រង់សរសើរគុណរបស់បុគ្គលអ្នកប្រាថ្នាតិចមានចិត្តសន្តោសមានចិត្តបរិភពកំចាត់បងកិលេស นำឲ្យការសេចក្តីជ្រះថ្លាមិនសន្សំកិលេសវត្តដាក់ណែ
ปรารภเจียมดาวบริยาจิจานบ่เปิดปรองดาวจำรานกายกราดกายนี้นอมอเมียนสิกรีปัฒนาติกลกนักเกินจังในจันนนจันนนประเดสมาสัมปุตเมียนยูลเคินจังนั่นไหมแล้วนักเมียนนักเมียนอาจารย์ทมทมอาจารย์สระขาวอาเคยจะถอดบานตะตูเลยจังหางเองไม่ยันเนี่ยนักเกินจังถ้าเกิดอะไรนั่งข่าวนั่งอาอากาศกายนี่นอนมีสิกได้พัฒนาติดนี่เข้าใจสิกได้สันดอกสิกได้โพลพองกำจัดบองกันแล้วนอนไม่กล้าสิกได้เจริญแล้วมันสันซ้อมกันแล้วสวัสดะนั่งนอนมีสิกได้ประดุกเจียมแต่บ่อระยะเจียนบ่อเป็ดประอังเราจำร้านทรงประดมีเมียตรงอันยักษ์กาอากาศกายดอกปูปิเขาเจียกาสูรุปิน่ะอังอันยักษ์เนี่ยดับสุดดับประพุทธเมียนประเพียบันโตทนายมอกแคบบ่อร้อเหมือนทำแต่ตรงอันยักษ์ได้แต่ดีเลยอำเภอนิมนต์ตำนองเต้ไปอย่าละมันเดี๋ยวมาแค่บาร์ร์เนี่ยมันซ้อมบ้านั่งสมาธิยันกากระไก่เจี๊ยตัดทะเยสมาธิยันนี่เสร็จตกตัดทะเยต่อจะแอต่อจึงท้อจะแอโยสมาธิยันนะตัดทะเยสมาธิยันตัดทะเยสมาธิยันนะตรงมันเอาไปเข้าปฏิวัติได้ปุ๊บได้ระไทยปุ๊บได้ระไทยกล้ากระกายนะอากาศมันจันดับสมบูรณ์ได้ระไทยนั่นแหละกลายอุปสรรคนะแต่ระไทยสมาเตียนเนี่ยปุ๊บประวัติได้ระไทยแต่ทะเยสมาเตียนมาในทะเนี่ยปุ๊บประวัติได้ระไทยนั่นแหละทวายตรงเด่นคุณจะใจวรมันนะโดยเฉพาะมันเรียกโมคะบราอำเภอนี้มันไม่นำเอาจิตระทะดอนกุจุนได้มันตอนจิตระทะเต้ไปอย่าละตรงบันเตาหายตรงเพื่อทำมีกระทารู้ตระหายปิคอตั้งหลายเมาแทะมันเรียกปิคอตั้งหลายกะกระกายเจี๋ยตัดทะเยสมาเตียนมาปิคอมันตรายสมาเตียนเต้ปิคอนาสมาเตียนตรามัดทะเลใจนั่งกระกายมาตัวทมอ่ะบัดทมตีมุ้ยประจักษ์ตีปีสังเกตเซตตีใบเนี่ยบัดต้องเมียนผมเปิลกองนั่งตีใบนั่งทะเลใจปลายทางบัดทะเลาะสมัยนู้นปีเขาไม่รู้สิ่งสมบูรณ์ได้เกิดเฟอร์สเบิร์กแผลงเฟอร์ปีสเบิร์กแผลงไปอย่าละสิ่งสมบูรณ์ได้เกิดเฟอร์ปีสมบ่อเชอร์ไปอย่าละสิ่งสมบูรณ์ได้เกิดเฟอร์ปีแผงก็ได้ไปอย่าละสิ่งสมบูรณ์กำปั้วและกิจวัตรปีสอมันเยอะไหมไปอย่าละสิ่งสำคัญกำปั้วได้เกี่ยวกับปีรมเป็นตัวสัตว์ไปอย่าละสิ่งสำคัญได้กิจวัตรปีสละไม่หยุดไปอย่าละสิ่งสำคัญได้กิจวัตรปีสบายแคลนหายโจดึกการสำนักไปได้ดำเนินมาเพียร์กึศเซนเซนก็น้อยโยนจังแต่โยนลื่นนะยังมันบานตกใจนั่งโจรเจียมแปรแปรนำมกอัดอัดแต่สู้อัดแต่ไอ้เต้ไอ้ตัวกำปั้วตอยอัมปีปปุติกาแม่ลูกโจตอดหายก็กราบบังคมตู้สิกะได้นุจมพวกพระดำเมียมเพียพระองค์บอบให้ก็กราบตู้บังคมตู้สิกะได้นุจมพวกพระดำเมียมเพียถ้าบอกไปพระองค์นะจำร้านพระองค์ใจตรงสัสาคนรบว่าบุคคลในปัตนาติเมียนเจ็ดสันดอกดังดังเปียดังไปยุลขอบเมียนเจ็ดโพรพองกำจัดบังติเลยนำไอ้การสิกะได้เจริญแล้วมันสันซ้อมสิกะได้คือเลยสวรรค์ดังปรารภเจียมได้บริยาจิตรานบอกเป็ดประอังเราจำแรงสบายคลานนี่นอมเมียนสิกได้ปรารถนาเต็กยลเคยยังสิกได้สันดอกสิกได้โพรพองกำจัดบองกันเลยนอมเอาการสิกได้จิตรแลมันสันซ้อมกันเลยสวรรค์ดะนึ่งนอมเมียนสิกได้ปรารภเจียมได้บริยาจิตรานบอกเป็ดประอังเราจำแรงส่งประอังตรงอันหนึ่งยันเอาปุ๊บปีเขาเสียดันดับสมบูรณ์สบายคลานจิตการสูดไปนะจะส่งเป็นยังนั่นแหละนั่งจุดนอนเนาะสิริสบายคลายมาเด้ยสมัยนี้เมียนมันเนี่ยสิริสบายคลายมันนุยงโจจะโดยถวายกลมโลกนะโลกไม่เปรตอาไม่ตรัยน่ะโหหายแต่ชื่อสอบสอบอ่ะชื่อสอบสอบชื่อมนุษย์ชูดมั้งมันชื่อมนุษย์เจี๊ยดมนุษย์ชูดสอบนะให้นอนเนี่ยตะถวายกลมชื่อโบชื่อลอยกระปรับสมบัติแม่ปราไอ้โหสันทึกสันทับแต่ไอ้มนุษย์ชูดสักนะเมียนเจี๋ยผมนึกเจี๋ยตรำตรำ
đã lộn mình bên chết đấy được cuộc đây mà uột em các em có họ bao bị cho đây ngoài bay và từ từng lòng bệnh này mà bực bực tới mấy năm luôn làm quan trai ấy cái thôi trai vừa so vừa na hô hay chẳng đại nắng mặt đáp cái lời đáp rồi nè mở bếp rón đó chấm đắng sông rón trong ăn này nhá ở phù bị khóc liệt tận đắp sầm phớt bảy kha chỉ cà sôi bảy nè bập bút đỏ miên bập hé trong bình tô thần nay màu khẹp bờ rò phải làm mấy màu khẹp bờ rò đây bình tô thần nè chưa bờ rò tơ tê bờ rò ăn miên cút là thô bờ rò ăn miên gì đây là nó luôn á hàng màu khẹp bờ rò ông pơ ni mình tầm đoàn tê nay màu khẹp bờ rò bây giờ lại đấy trời nữa bằng tệ đi đây này có bờ dài mà nét mình xong ba lần tro trong sầm phớt bảy kha chia tụm nón chỉ xong tôi chỉ tuôn chế này đây là thầy sao phụ đây là thầy đấy nè buộc cài sát sanh năng nay một khe bờ đó ẩm bờ ní mình mới nằm ở chật lá đòn phụ chôn đây mình toàn chật lá đi bây giờ lát tuôn mình tôi rồi hái tuôn thưa tham mi cả thà hái ra hai vị thọ từng lại màu thá mình đem vị thọ từng lại vị thọ mình tới tro tuôn bảy kha chỉ tuôn chế rồi bắt đây là thầy tế vị thọ ná tro tuôn ra bắt thọ lại chạy mình là ba tôi ta chứ nó bắt thông á nè nó xòm tăng pì bơi phèng bơi ấy đó cần nát chọn mà nút ấy thì nào ông ta nó gọi bán ấy nè việc việc cào pì bằng chỉ vò nó từ tối sau mai nút ấy miền bị khọt mùi rú liệu sầm quất đại kết với pì đầm rẽ còn đầm rẽ đây nhầm chưa đầm mấy đầm rẽ anh em cái chỗ thơ sầm quất cả đấy chừng đấy chỉ lỗi anh ấy thật vừa bị đau rẹm mỏng nè nè hay xưa sầm quất đại kết vừa bị sầm bọ cọ chảy nó như thế nè hãy cho được căn sầm nạp ra đầm miệng phía lúc cho từ đó hãy có cạp bằng cung túi xịt cái đầy nước chấm bùa ra đầm miệng phía vừa đó ông bọ thả cạp bằng cung túi xịt cái đầy nước chấm bùa ra đầm miệng phía thả bọ vết ra ông nói chấm rán vừa ông tay trông sờ sà quân rồi bọ bộ quân đầm miệng xịt cái đầy vật thành tích miền chất sẵn đó miền chất phô rộp phóng cầm chặt bóng kỳ lệ nó mời các dịch đây chỉ là thả mình sẵn sống kỳ lệ sử dụng đạn và ra rút chỉ hiểm nào bỏ ra dạy dịch ra bộ phê phụ ông nói chấm ráng xâm phút xâm bộ phê chàng ní nó mời miền dịch đây vật thả tích dịch đây sẵn đó dịch đây phô rộp phóng cầm chặt bóng kỳ lệ nó mời các dịch đây chỉ là thả mình sẵn sống kỳ lệ sử dụng đạn nâng nó mời miền dịch đây và ra rút chỉ hiểm đòi bỏ ra dạy dịch ra nên bị khẩu nó xong chăng bộ phê phụ ông nói chấm ráng xâm phụ ông trông an nhát ai bị khóc trong sầm quất sầm bọ cọ chảy chỉ cả sầu bệnh nè, bệ quất đầm miên bệnh hiện trong bệnh tô thành nay màu khẹp bờ đó, mình yêu màu khẹp bờ đó, ông phơi ní mình tầm đoàn tê, bây giờ lát mình yêu màu khẹp bờ đó, nẹt mình sầm ba đừng xịt sầm quất sầm bọ cọ chảy sao, mình yêu màu khẹp bờ đó, ông phơi ní mình mấy năm ở phủ chuyên đây mình toàn chỉ là lá, ở chỉ là thành là anh tê, bây giờ lát cứ tới số băng chụp bô ní, ở cha nó chụp tuông chơi rồi bọc ra là hòn đấy ស្លៀកពាក់អ្វីៗអត់អស្ចារ្យទេប៉ុន្តែបើស្លៀកពាក់ទួងរបស់ព្រះរហន្តហើយមានកិលេសទៀតនោះនឹងប្រតិយ៉ាងហ្មងមិនមែនជារឿងធម្មតាព្រោះទួងជ័យរបស់ព្រះរហន្តអ្នកអស់កិលេសតែមិនព្រះបរមពុទ្ធសាសន៍ធ្លាប់ការជាតម្រៃហើយធ្លាប់ការជាតម្រៃចឹងទៅធ្វើឲ្យមានព្រៀមទេវតាទៅចង់បានភ្លុកតម្រៃហ្នឹងសម្លាប់តម្រៃម្ដងមួយម្ដងមួយ ในได้สำลับนั้นเคยปู่ตํารัยพระบรมโพธิสัตว์นั้นจรานแต่ถวายบังคมพระวิเชกปุตนั้นให้เปรียบนั้นยกสบองจิโปดพระวิเชกปุตนั้นไอ้ตะกรงอกุยถือโดยจิโจฉียนดอกปู่พองตํารัยนั้นจั่งผดเด้ตํารัยนานน่ะក្រោយดอกสนาปรวนน่ะจะสำลับตํารัยในក្រោយគេนั้นอ่ายกพลุกได้ตันจังเรื่อยๆ นะព្រះបរមពុទ្ធសាសន៍ចេះតែបាត់ពួកពលតម្រៃរបស់ខ្លួនហ្នឹងនឹងចឹងទៅក៏ខ្លំមើលផ្លែងគុំព្រះវិជ័យពុទ្ធខ្លែងខ្លែងខ្លាយហ្នឹងណាផ្លែងគុំរួចហើយក៏កលេកណាពិនិត្យមើលការរ៉ៃដួតស្រួលចឹងឯងក្រោយដើរតាមក្រោយគេដើរតាមក្រោយគេផ្លែងគុំរួចពងទៅអស់ឯណាទៀនព្រួយមកព្រះបរមពុទ្ធសាសន៍ដឹងខ្លួនក៏ស្ទុះទៅចាប់ទាំងលំពេងណាក្រសោបរំនឹងបោក
sầm lấp cháu lắm bè phần tay bè làm bồi sát nấc đo tuông bè à đây giờ bộc quơ liền cứ chụp bồ nương ấy bồ là công thể dương cổ rút chụp bồ tuông này bè à đây giờ bộc quơ chỉ tuông đọc phong bồ dương nằng bờ hà nè nằng quơ chờ ấy tại điều gặp giang nè để miên cái lẽ cột kia miên cái lẽ cọ mình cua một chỗ khăn nong sầm bút để chỉ tuông chơi được bờ bè hoàn lại tại điều chẳng nâng bè bầm bồi sạch nâng tiêu toát lùi phết đó nâng lùi phết mà dụ chụp bồ dụ sông tập bè ấy mình mày chỉ xăm nè ấy bậc cát luôn để chỉ xăm nè nâng tới chưa mà hà chào chào khăn nong bè sát nà này mẹ lúc chỗ đã đòi hái cả cặp vai bằng cấm chụp bồ bè đồng bè thà bỏ bên bọn đang chấm đán bọn tay từ xa nó hối á hối này mà sống trong bề ta nhát sống quất sống bỏ cái trái chỉ cần sưu bệnh nè bỏ put đồng miền bờ phía trong mình tổ thái mình em mau khép bờ đó âm bờ này mình tụm đồng tê bây giờ lá mình em mau khép bờ đó nét mình xong ba đường xe sống quất sống bỏ cái trái so mình em mau khép bờ đó âm bờ này mình mến non bụi chuyến đây mình toàn chết ra chết thành là anh mới nhúc trong lực đường tụm rẫy bây giờ làm bồ sát lên liệt bằng là chỉ mẹ lùi phê thôi trong mặt tàu hai trong phút hai mươi tháng rồi ta hai vị khóc tương lai mặt ta mình yên vị khóc tương lai vị khóc mình thấy sửa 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 ฉับเปกิยะวิเคราะห์นี้จะเปียสาธารณะนั่งหาสลีกบาลได้เปียตรวจตรงหาทางดำดอกหรือหาทางเปียนั่งจุดจะได้กบาลหาตามสองกู้ดอกรบได้ปลาปลาปลาตรวจตรงประมาณนั้นคือเปียเปียสาธารณะในฉับเปกิยะวิเคราะห์นั่นคือวิเคราะห์ดำเนินปุ่มปุ่มมวยตรวจตรงเจ้าว่าเปลือกหิวสดบาลได้ตำรวจ บาเซนเจียยังเคยประสังโปรตรงสุปวดเรื่องซับเหมือนเรื่องสุตมโดยเยิ้งยังไงนี่เต้นเรื่องเรื่องแบบไม่ตนะนั่นยังเหมือนแต่เรื่องเหมือนแต่ดูฉาดฉายนะไหมกรมทาลายแต่คิวสุปวดสุตมสุขุนโดยนมจ่ากรองปนังงูหล่อไม่ทำไมไปออกนักเรียนหลงขนองไก่เต้นนะ นักน้องก็อายแต่มอมมาชุมมันจะชาชายไปให้ก็มันอับอ่อนไปมือตั้งจะทำหรอกมือบริษัทเนี่ยโยมมีสิทธิ์เทียนละแม่ละโมนั้นก็เลยตั้งมีสิทธิ์นั่งกรันจิโป้แม่ละจิโป้ในตอนเด็กกาบุเปิดละอ้อบริษัทแอนปุ่นบริษัทครบโบเชียบานบอลไกลเล่นแต่การน้องมีปิดข้อมากรมปู่ปู่มวยนั่งหาฉับเปียกกิจปิดข้อตรวจตรงใจว่าคิวสัต ตรวจตรงเจ๋วคิวสัตตรวจตรงเจ๋วเหลืองสัตตรวจตรงเจ๋วหังสะบานเปือหังสะบานสัตเปือไม่หังสะบานเห็นจ้ะนะมาสักครั้งเปือหังสะบานเปือไม่เปือหังสะบานเสด็จเมียได้แบบเนี่ยเนี่ยเจิ้งเนี่ยเสด็จเจิ้งเนี่ยมันนี่นี่คลำข้าวนี่คลำข้าวเป็นเรียงไม่เป็นแน่เป็นเรียงไม่เกี่ยวคลำข้าวนะนะเดินเดินจังห้องไง นะตรวจตรงใจวอกระหม่อมซัดตรวจตรงใจวอกระห้องกระหม่อมซัดเปื้อขนองแอบขนองแอบนั่นก็ตรวจตรงใจวอลืมตุ่มซัดเปื้อโดยการชุบตรวจตรงใจวอเมียนเจี๋ยมันแบนกัดเจนตรวจตรงใจวอเมียนเจี๋ยเว้ยตรวจตรงใจวอเมียนเจี๋ยเจี๋ยกาเชอตรวจตรงใจวอเมียนเจี๋ยจุดนายเชอตรวจตรงแอบตรวจตรงมุตรวจตรงสมบูรณ์ชนุนะไปอาบาน ต้องตั้งปัญญาในยังทางบนเนี่ยตอนสนับดอกเนี่ยแล้วเปียไอเปียมั่วนะไอชนุดสอดเนี่ยสอดดุยมั่วจ้าเนี่ยนะมนุษย์ทั้งหลายโปรตุเกสเดียมันโตของอาบแท้โดยจะพูดกระห้องเนี่ยบ่อเด็กเผาแก้มพูดไปเขากระบังกลมตูสิกระไดโน้จะพูดกระดมเมียวเพี้ยร้องตรงตราธรรมเนียบไปเขาแต่งไล่ไปเขามันเติร์ดตัวตรงเจี๋ยวคิวซอดอัดแบนนี้ มันเติร์ดนึกผู้พูดในการซับนะเพราะนั้นแม่มันเติร์ดตัวตรงเจี๋ยวเลื่อมซับมันเติร์ดตัวตรงเจี๋ยวกระห้องซับ
mình trở trô trông chế vô bùa hông sạp bạc sốt. Mình trở trô trông chế vô khám mạng sốt. Mình trở trô trông chế vô khám hông khám mạng sốt. Mình trở trô trông chế vô lương tùm sốt. Mình trở trô trông chế vô miền chế mình bàn cắt chạy. Mình trở trô trông chế vô miền chế vế. Mình trở trô trông chế vô miền chế cà chớ. Mình trở trô trông chế vô miền chế chế phái chớ. Mình trở trô trông áo. Mặt bạn nhé. Mình trở trô trông mũ. Cứ bẹ mũ này ấy. Mình trở trô trông xâm phụt chút. Nè chút các bạn á. Vì khó nà trô trông xảy ra mặt tôi gọi. Nâng phụt phút đi gà mà. Rồi dân xảy mày lấy nấu khai thuệ tự chạy tự có ọt mà nè tự bẹ à. Bẹ bạn đấy. À tế. Bởi chồng bẹ á. Chọc bùa. Bởi chồng nơi bùa. Công mà nơi lành tự có. Dạ nè. Mình rùa rồi nè. Lươn phân đăng đá hay mà chồng to bà ấy. Trời tên này lại ọt tự có tên bụi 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 bùa hay phát đây lẹ bằng phải để gì quân côn ấy trọc sầm bạch thành nạ do sạc ấy thông thông ở hơi ấy mà chọn ấy nằng mũ mà chọn ấy nằng ai lẹ sạch tiệt sầm bài là mà tô thì lâu còn ấy là thông thông ấy mà chọn nằng mũ mà vật tu nằng bẹ mà anh ấy nằng chọn ai chọn ấy nó cần chẳng tới từ lê bạn đấy bạn bè nó cứ đấy sau khi lẹ từ cọ tao được bẹ mũ bẹ ai bạn bè tất cả cái này ọt từ cọ của bẹ mà hay sau mai nữa anh bị khọt từng lái nơi chăm và xa rồi hái tái chạy vó mình toán cài lại bạn sẽ cái đây là bị khọt từng nấc từng nốt nơi chăm và xa rồi hái mình toán bán chạy vó bị nà nơi lại tê mà đôi giờ mình toàn bàn về cái thân vật kiện sòng học nhưng chạy vó toàn cài lại còn nóm cái này chỉ chân từ khla sập chân từ khla slap từ khla slap chân điện đặt nhạc luôn giờ sao mà để khla đặt nhạc luôn chứ bậc quân bồ liệt dịch khác khác đặt nhạc luôn chứ bậc quân trời ổn tâm mà bạch thọ mình này cho mấy ổn tâm mà bạch thọ nè nhà bọn nó dễ rồi ấy mừng rồi đấy ổn tâm mà bạch thọ thật mấy nhóm đấy ngon ổn trăm trăm tục bậc quân đại ca ổn tâm quá với ổn ván rồi đó đấy. Nó là lộn cháu mình bậc cài bà ra chết nữa từ trời bà ra chết nữa hai con tâm vật thôi mà rồi mà đó hai trời bà ra chết bên đây là nhà cha tránh prasasana mình men chỉ sợ mình đã to tiền bán đó nên hai con tâm vật thôi ó nồi chân to lại mồ con tâm mẹ vật thọ con đại nhà luôn chỉ bực cuốt khai con đại nhà luôn chỉ bực cuốt miền chân đại đầu khai con đại nhà luôn chỉ bực cuốt cứ về tình yêu sừng cọt khai con đại nhà luôn chỉ bực cuốt cứ sống lợi quát bước mình khởi nhà bạc khác đặt nhà luôn chia bộ cuốn cứ sống lợi quát bước mình bán sầm đài nhà bạc khác đặt nhà luôn chia bộ cuốn cứ sống lợi quát bước mình bán đẹp bóng tịch thẻ cọ khác đặt nhà luôn chia tơi khác chẳng tiệt nè tới mình miền tại sao mày lại như thế bị bòn bảy bòn chín năm muốn muốn nâng từ tiệt chân non ná miền này mà cả bao nhiêu này tới cả bao nhiêu này nè cám chân này này mà cả mề này mà đặt nhà luôn chuyện nhận luôn sòng bạc khác đặt nhà luôn chuyện nhận cho phụ để là thầy khác đặt nhà luôn chuyện sát để chàng khác đặt nhà luôn chuyện nhận sầm lạp miệt đà khác sầm lạp miệt đà trời tội anh nằm đây cầm mẹ đặt nhà luôn chuyện nhận sầm lạp bảy đà khác đặt nhà luôn chuyện nhận sầm lạp bảy đà hoàn khác đặt nhà luôn chuyện nhận tru vì thọ này khác đặt nhà luôn chuyện nhận bảy sòng khác đặt nhà luôn chuyện nhận phớ lô hết bảy bảy đồng một cú ao phù phong làng khác đặt nhạc luôn chứ ốp vật táo trên trên nhạc cả mình này đó ốp vật táo trên trên nhạc cả mình đồng miền phê phì lọc lưỡi rường mình đồng miền phê phì đấy rường ấy trên nàn bệnh nó đẹp bồ ra ui đồng chạc xa rồi xa rồi bàn chế phê giật nhóm bóng đằng dạng nà đấy nè thầm mấy à chứ mua sao sao ấy sao ra dạ sau đại diện nó miệng phê phì đời Paul đã bề mặt cái chai nhận ra sao dẫn tới luôn ấy là lê tới chưa xây không cần nặng hay muốn là lê con luôn ấy miệng con của bạn phồn phì đời lê tới chưa xây dẫn tới yên on mát lụi ruột tới sọc đất tây dày tiết tới kia sơn lạnh bờ đất tây sơn lạnh có ban khi chụp đây một quần tới ban con phì nè ban con phì chụp mũi nâng bờ rót đất tây nó phê phì đó nè nên đạo bàn côn pi chẳng tới ngày muối miền sầm lạnh từ tới chuột nên gì rừng rác đằng rừng này đằng rừng sầm lạnh nét đằng đó tô màu bị pol pol việc mình lõ chúng buộc bè là hón cứ bè hai cái chai nè bè hai cái chai nát sáng đó nghe bè
tiếng rúp tiếng ó mà chẳng tới bàn chỉ lâu cả từ thang luôn lâu ấy tới chỉ cầm bay cầm tàu nó cầm ói mình nốt sẽ lành lâu có đợi bữa rồi phô sẽ lành lâu từ lúc là o lúc a này chẳng tới luôn anh cả chỉ sợi đó sầm lành đang đăng rương chẳng tới còn nó mà ói tomato tomato prethera tomato tới khai tới chỉ bằng mình được prethera ót tàu ao ấy rụp bùn đấy có khai tới chỉ bằng mình được nơi này thôi tròn nâng chữ vết á xong bùa tới mình dù tới rồi kì chạy tới xu thà lộn chàng ca bì nâu chữ ưu côn bì hay nâng tới chữ mai côn nông bùa nâng xa lãnh côn nà chiêng kì chạy tới xu anh chăng mà nó bóng xa lãnh côn nông bùa chiêng đồng hình tên tới bàn xâm rạch côn nươi nà chứ xâm rạch thô chôn bùa chữ bà ra dạy bộ côn chữ bà ra hòn á kì tới xu lực áo thà côn á cầm xa lãnh hòn miên côn nào nhìn thấy bà kì chào lâu thay ưu ưu trẻ nó sẽ thỏa mô anh bà xe mẹ xăm nòm rưỡi mến tử tú bà xe mẹ xăm bất bóng trả hả bà trọng bà thay cốt ớt bàn ưu tê bàn đẹp bóng kê lệ sư vật đạc ớt hà ơi nắng sao ra dạ thế rạ phá lọc khai tới chứ srei miền cồn bí nơi dự bọc xoa mây ghế có miền cồn bí đại nắng hơi mình nốt ốc thật táo chân dân nhạc cạn nông miền phê bí xe máy ní có miền này bà con thay vì mình nuốt cho nó tới dân mình đăng tên này nè tới chi này nè mẹ rồi mở mình nuốt chọc cái bàn kia có miên chọc luôn kia có miên mẹ đó nuốt cục mẹ cục màu này đừng ngon đại viên chẳng chơi có miên miên tất cả bàn mà chỉ hiên có miên miên sọc cục có hai nên này này thôi nè cảm chỉ này chân này của tọt sọc chụp buộc cảm mà cọ nữa nên cảm mình là o cảm nó ọt là o mẹ tất cả tiền nâng ốc bật táo trên trên nè cứ mình nộp miền phải tùy khác bị thọ tương lai cầm công tu gì cái đây nó chúng buộc phải đầm miền một phe nè bỏ ông trong trạng tam bên đây bị thọ tương lai khi nông sản này bà miền bị thọ nơi chạm vào xa rồi hái cả ba chỉ vào mình toàn cả lái có chiếc trên trời cả ba miền bị thọ nè từ tuổi dọc chỉ bó có xong cụ hạt đỏ xong cua xong trời ao chảy bó nốt tới cho mà nếu bị khọt thằng lái nóng sát sanh này bờ miền bị khọt nơi chạm vào xa rồi hái cả bờ chảy bó mình toàn cả lái có sập từ đấy lập từ đấy đại nhạc luôn chỉ sang mà này cái đấy đại nhạc luôn chỉ nẹp bồ liền gì cả cái đấy đại nhạc luôn chỉ nẹp trời an tâm một vật thọ cái đấy xong trời chưa mình chắc chảy bó nó ai mà nếu bị khọt thằng lái nóng sát sanh này bờ miền bị khọt nơi chạm vào xa rồi hái cả bờ chảy bó mình toàn cả lái có đại nhạc luôn chỉ mình nụ cười đấy đại nhạc luôn chỉ mình nốt miền chết đại đầu cái đấy đại nhạc luôn chỉ mình nốt miền về tình yêu cột sừng cọt cái đấy đại nhạc luôn chỉ mình nốt cứ sóng lợn quát rồi mình khơi nhà bạc cái đấy đại nhạc luôn chỉ vì khóc cứ sóng lợn quát rồi mình ban sầm đại nhà bạc cái đấy đại nhạc luôn chỉ vì khóc cứ sóng lợn quát rồi mình đẹp bóng tịch thẹt cọt cái đấy cả ba miền vì khóc chỉ nhận từ tuổi dục chỉ bỏ đời sống cúa trời sóng ao chỉ bỏ nốt tự do là con nói cái thề thằng mấy mình nốt tới mặt miền cồn chẳng mấy nữa mình được tới anh miền cầu phần mấy mình được phải pí mình được tới tới thế mình được phải pí thế nè mình em bị khọt thằng lái nông sản này bà miền bị khọt này chạm vào xa rồi hái cả ba chỉ võ mình toàn cả lá có phải đại nhạc luôn nè thá đại nhạc luôn chưa mình nốt tới cái đấy bây giờ lá đại nhạc luôn chưa ôp vào táo trên trên đẹp cả cái đấy nhé tới thế ôp vào táo trên trên đẹp cả thế sáng tới chưa mình chắc này chỉ võ nó ai nên việc học tương lai trong sách sách này bao nhiêu việc học nơi chạm vào xa rồi hái cả ba chỉ võ cả làng hai tại sống mình toàn bán chạy luôn có chiếc chân tay cả ba miến việc học trên đất tự tuôi chỉ võ đo sòng cú từ sống ao chỉ võ nút từ cho nên việc học tương lai trong sách sách này bao nhiêu việc học nơi chạm vào xa rồi hái cả ba chỉ võ cả làng hai tại sống mình toàn bán chạy luôn có sắc từ đấy làm từ đấy đại nhà luôn chỉ sao mà này cái đấy đại nhà luôn chỉ nẹp bố lia gì cả cái đấy đại nhạc luôn chỉ một cuốn trời an tâm một vật thọ đấy xoắn tới chỉ mà chắc chỉ bỏ nốt mà nếu bị khọt tương lai không sát sanh này bao miền bị khọt này chạm vào xa rồi hái cả ba chỉ bỏ cả lá tại xoắn mình toàn bàn trái có đại nhạc luôn chỉ mình nốt cuốn cái đấy đại nhạc luôn chỉ một cuốn miền chất đại đồng cái đấy đại nhạc luôn chỉ một cuốn miền về tình yêu cột sừng cọt cái đấy đại nhạc luôn chỉ bị khọt cứ xoắn lợi quát pro mình khơi nhà bạc cái đấy đại nhạc luôn chỉ bị khóc cứ song lợi quát pro mình bán sầm đai nhà bạn cái đấy đại nhạc luôn chỉ bị khóc cứ song lợi quát pro mình leo băng tịch thẻ ạc rọt cái đấy cả ba miền bị khóc nhận từ tua chỉ võ đỏ song cúa trời song áo chỉ võ nốt từ cho mình yêu bị khóc tương lai trong sát thân ảnh đi và miền bị khóc nơi trăm và xa rồi hái cả ba chỉ võ cả làng hại
tái xong mình toàn bàn trái có đại nhạc luôn chia mình nục tới cái đấy bây giờ lát đại nhạc luôn chia ôp tao trên trên đại cả cái đấy xong tới chia mà chắc chạy bỏ nó ai nên dân đạp dân tới khởi chấp bập chấp bập đi cài mình ban chấp bập đi sum rap rip mình nu đại là con ông crom chùm nôm xong nắng ở miền đồng bia trầm trầy mà trầm trầy nó cũng rip tăng bị tốt tôi mình bên ha to là thông hơi bàn đọt dài đấy đọt dài nơi cà bọc bật vọt vạt để bật nâng tăng bị rương thông mà ra tích tui nâng mình ai tục nơi bàn đấy và mình đọt dài việc có công tao chỉ rương thông mà nâng lòng bạc đọt dài chẳng bệnh sạc sản ánh mình chẳng bạc tùm lọc cà bia ham pram trầm trời đó rồi thay giờ mình bàn riêng bị chế bạc đến tới bật tràm này bọc luôn tới bàn rượu luôn nè tới mà bầu tổ nè tới dây đào nè tới mua bậc cách nè tới rồi buộc mình bán buộc bật tràm chế bạc ở quán bật bày đà từ bật sự mà sản phẩm này mình đang bị khảo tương lai trong sáng sáng này bảo miền bù bị khảo nơi trong một xa rồi hơi cả ba chị bọn mình toàn cả láng sống có bấy có bấy nè tới bấy nè nít nằm tí nít xong bấy nè cứ chia bí bùa đôi chia bị khẩu nơi sọc cao xong bì và này ta chụp luộc nế bài xóng rồi có bùm bài xóng mà đồ dân thầm đã bùm bài xóng bà nế đôi khi nhóm chụp sọ nhắn thọc nhóm bùm bài lộ bì ông có mọi lộ trợt nơi lộ chụp luộc nế nâng chung một thầy chỉ cao bùm bài xóng đế nâng chung một thầy nâng chung một thầy bùm bài bù đói bệ xô nà vía cha tục rồi tục đã bà tục nông bệ xô nà vía cha bùm bài bù rồi có bùm bài cổng đó là bộ bài sáng, đó là bộ quân nè bộ bài nâng chia bị khóc nè buộc trầm trời điện nè buộc nhập tệ chặt tật thạc cam ở vía cha trầm trời không dùng nạc xong không dịch ma trầm trời hết bộ bài trọng xong nâng pi chùm nét, mùi chùm nét dạng tích buôn ong làng tệ nâng mà chùm nét, mùi chùm nét tiếp dạng tích có buôn ong làng tệ ôi xong pi trọng nâng bài nế nâng hạ thác xong cập hệ nâng hạ thác bộ bài xong này nên bạn trời tốt, anh ăn trời dạy cảm tốt nguồn đời mà đời tế vật tốt tốt anh ăn trời cảm nhau của mình để tế vật tốt của Phật tìm mối thuê Phật xung mạng xâm phút ở Phúc Phổ nâng hào thang anh ăn trời cảm nữa phần bài thuê ở Phật lộ hết Phật xung mạng xâm phút hồ chanh màu nâng hào xong hắn hào Phật hẹt lộp làm ấy thời bây giờ bất tử lo hết nâng ao nhà phục bổ nâng trời nâng trời cả mùi là tì pí tì toát bán phun bảy sẵn nè ai tô đại tây và toát tự túa cứ tự túa tròn phơ nơi cao phun bảy sẵn nè nè bất đại tây toát chả đó môn đừng quạt thẹn tới nông nở ruộng quạt thấy quạt bố chi riêng cai rồi bỏ quạt chung phục bảy sáu sáu phun mà chả đấy sắp thì dương một chọn một riêng cái chẳng thể vượt tới dương bố chia riêng cái chân sạch sạch dương nít chung buộc bệ sư mẹ sang phật đấy rồi bây giờ bố chia cái kia vô tận đập chao đấy nghe chưa ngồi tới cái vô tận đập chao là vậy đấy rồi thì thể vượt tới chát bố chia bệ sư mẹ sang phật chân bàn tập tập chân vị hạ vị chay mà hà nội nâng máu và tình lòng tới dù bàn nâng bàn trái chia bệ vị chay cực phật đòi cá bố chia khăn ông chất rồi bóp bệnh tiêu toàn năng một năng xa lạp lệ thật khăn ông ạ vị chơi mà nó rộn sợ ngay nó là ngay mà toàn tao chỉ bệnh vị chơi của bộ đại tê sẽ ngay nơi khăn ông nó rộn nè nơi nó rộn nè ấy cho xâm lành tiêu toàn đập bộ bệnh tà mô mô ấy nè cao lý tà nâng bộ bệnh tà có thể tên nó rộn này nên thuyền thuyền mình tên đấy nên còn tự tam để bác nơi bị cào tiêu toàn nè tu sửa lại đặt tiêu toàn mà chỉ quan mình thà có mình thà cộng nè tiêu toàn nó khởi bệ sửa lại bọn mà ở trong cung phong còn đây bị khọt pram rồi ông cũng bay bán cũng bay xong bàn pram rồi ông trên nhóm pi xa xa nằm mình đồn này cứ bệ sửa lại sang phút tiêu vật tật bùng bay vô tới bàn pram rồi ông cứ bị khọt để buốt thay đứng toàn miền bản nhà bị cha là na chơi để ở bàn trầm tới tới tam pram rồi ông vẫn đang miền ở bàn đi sai chụp ra ra giờ bộ cuối đang pram rồi ông này quay sắp thôi tiêu vật tật
tiêu cát sơn đai thô cao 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 chẳng khởi bệ sơn đai bớt bệ mà một liên đại bệ sơn bá sam bớt phong trường sơn đắc ao tơ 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 tiêu cát bị khởi nổ ra vậy là thả quật mà tăng luôn đây chụp bệ hàng chẳng mỏng tơ chụp bệ bà đấy nè mình tăng luôn anh thôi chỉ ấy bán nữa mà luôn anh mình chụp bệ hàng tăng ở mấy cá tiêu cát ô sao vậy thả quật mà chẳng nè nè sơn đai bớt mắc sơn đai thô là thả quật tầm rên lấy mệnh tên chẳng quá hay dân chưa bật thật chân cái lệch bình khuôn tầm rệt tới đây nè lộ bạc hay mệnh tầm nếch bệnh xa xa phút của ông tầm rệt ọt lộ thế ông chôn không chết ai tê bật tốt đạc xa mọc hài xa mọc tới bệnh xa rệt bật xa đánh thô nhắn chất bệnh bị khẩu xong tầng 3 rồi ông nóng ông lưu cho bác hồi khơi như sạch chạy thô nè bán trạc cho bệnh hồn tổng ổ hay bệnh xa thì tiêu hoa chênh bát tầng ổ tầng bệnh xa rệt bật tầng bệnh đời cao lịch tạc đạm mà chỉ cuốn lượt chìa mỏng anh thả cống, anh thả cống anh thả pin đang mỏng bàn đấy mà dụ lộ tỏ lỡ tỏ linh thế nhớ anh thả cống cống nên đạm hãy út lệ chìa cọm kìa tăng pin đang máu tê toàn nên rừng rừng kể lệ mà rừng kể lệ bác lưng nè, nên rõ nói cho mình thấy lưu cả lưu tới này chỉ rừng để trả lực láng máu nằm bấy kênh tốt bỏ kể lệ phải vậy phải lại màu màu rô rương đấy đó màu mấy rô rương rô ái nhu rết nàng tân đăng sàn chót ngày nàng mẹ sông ạ nụ màu tiện đi tục